ókkol, añárar boro báiyain, bóinain, bura báiyain ókkol, beggúnor motorfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te foila cúrute hoito mone hoódde ze añárar báiyain ókkol, murubbi sáb ókkol, añárar bóinain, ontora, onora ekkán thaim diyére, endilla goromot, endilla weatheror mazé aiyére añára hodún maincór loi dola óito aiccé de añára beca beci cúkuriya. Toi ehón añárar ekkán nam óiye Arakan Rohingya National Council. Ibá kiyólla bana giyé, ki goijjum, hoódde yián onora buzí faijjó buli acá gorí. Toi añára aijja 13wa manúic United Kingdom, UK ttu, America ttu, Canada ttu, Sweden ttu, Germany ttu, New Zealand ttu, Norway ttu, endilla manúic ókkol aiccí. Ibá onora dehódde yián ekkán óiye de, tonzim ibá añára 2 bosór foijjonto kucíc goijjí. Kiyólla onora hoi faro, añára tonzim UK r mazé asé, Germany t asé, USA t asé, ín beggún asé. Kiyólla ere community asé de. Ham añára yián gorír, montor, beggún ekkán hoódde ki? Uggwá collective voice. Collective voice, collective leadership. Añárar koumor hálot dinottú dine bodoli zargói. Aijja 2007 ottú cúru gorí sailé, ehón fan aijja foijjonto 10 lak manúic e kemor mazé asé. Toi yiánor mazé añárattu zeén zeén international levelor mazé ham gorír, ín gorí zaiyum. Ar oinno ze torika ókkol asé, international law r bútore torika beggún añára use gorí, añárar zobinot, añárar wotonot añára beggún zaiyum. Incállah, añára hámaká zaiyum. Kiyólla ibár mazé añára gorídde ere kiyóre basic goijjí hoódde yián. Osol koumor hamor mazé commitment, ekkán diki sacrifice, commitment, sacrifice, kurbani táka foribó. Ekkán koumor eklasor sáte ham gorí fara foribó. Ekkán diki koumor ekkán dorod táka foribó. Yiánore añára base gorí, beca beci manúic bái ókkol baárttú, decór bútorottú asé, endilla manúic ókkol añára giya gorí, añára aró muúntu expand goijjum. Ere kemot asé, onora muúntu dekíba, bout manúic ókkol aibó, añára endilla ekkán ham goijjum de. Yián buzíba de ki, añára baáre tákiyore, hono Londonot tákiyore, Germany tákiyore, Americat táki, onorar forai félai de, endilla deki uggwá tonzim mare mute ham goijjum de na. Main hotá óiye de, onora loi añára loi mili, ceng gorí decót zai faijjum. Onora zedún goró, inor mazé añára support goríballa, inor mazé ekkán añára bol diballa, onorattú kessú furanot táki fare, inor mazé añára ki furai faijjum. Yián óiye de ek lombor. Toi dui lombor hotá óiye de, ere añárar bútore bout dikká giya ókkol asé. Hono kiyór loi añára ulda no goijjum, zibban no diyum, ín dikottú félai diyum añára. Endilla gorí añára incállah ham gorí zaiyum. Incállah, añára zodi ekkán zodi wotonor adore, wotonor za foribo de yián, aijja añárar meri, añárar zobin, kiyólla añára beggún yián gorí de, añárar meri giyói de, añárar gór nai de, añárar zaga nai de, kiyór zodi óiye, ki loi goijjé, onora keén gorí goijjé, ín hoi faro. Ehón aijja asé de, Arkan Army, añárar maa boin báiyain ókkolore 1.5 lak foijjonto durai diyé. Kiyólla durai diyé? Keén gorí durai diyé? Toi añára yó uggwá insán, añára uggwá second largest community Arkanor mazé. Toi añárattú zobin asé, añárattú culture asé, añára aijja 3 million manúic asé worldwide. Toi incállah mozbutor sáte añára zodi eklasor sáte ar diki koumor dorod loi añára zodi Allar waste torika beggún loi ham goille añára incállah zai faijjum buli acá gorí. Onora beggún añárar fúañti sáte faiba buli acá gorí. Añárar bútore beggún beggún. Añára London tákileyó, añárar din, añárar lou, añára ze meçittú aiccí, e meçir uore 24 gónta añára monot gorí de. Aijja yiánolla buli onora añára aiccí de. Añára ere ai no failleyó, Saudi halotot aijja dinor bútore furedde, boledde, ín beggún onorare buzáibolla aiccí de. Añárattú onorar bade honikka nai. Añárar báiyain boinain beggún añára uggwá, ek zobinor dóri uggwá koum. Lou uggwá, lou zattot uggwá, hámaká añárar hók faa foribó, beggúne incállah, fúañti, ador, cóñrore ador gorí, borore respect goijjum. ezon loi ezon ador muhábbot gorí, incállah ham gorí zaiyum. Añárar hók zennán lage, yián añárar loi fara foribó. Añárar hók añára no loile honikka añárar gorí no dibo, bái ókkol. Duniyar maze ehón zar hók tattú lowa fore. Yián de ki, incállah, international law r bútore duniyar maze ze kanun asé, inor bútore añára ham gorí, añára hók añára loiyum. Beggúnor motorottu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.